Felis fiesta tardi bon bini un bia mas huntu ku nos den e programa Democrata Informa. Awe djabièrnè 28 di mei na Bos di Boneiru nos tin un programa manera nos ta purba hasi e tur djabièrnè e ultimo dos siman nos por nos tur por tabata presente debí ku bishita di trabou. Ku nos a tin den eksterior. Nos tabata na Den Haag pa ser rekonosí ke miembronan di Tweede Kamer i interkambiá i tambe traha riba nos kontaktonan huntu ku esnan konserní ku lo tin influensha tambe riba direkshon ku Boneiru ta bai i progresá. Bisando esei nos ta bek e siman aki pa nos programa Democracia Informa i mi ta gradisí boso pa ta huntu ku nos den programa awe. I spera ku nos por tin tòg un interkambio ku otro riba temanan di aktualidat i temanan importante pa nos trata ku otro. Bisando esaki bo sa e ultimo simannan ku ta pasa akinan nos ta keda remarkabel tin ora di desaroyonan ku nos ta mira akinan na Boneiru. Tin ora bo ta kon keda Astonished, nan a bisa na ingles, bo ta keda asombrá den e forma kon sierto kosnan ta bai i kon sierto prioridatnan ta wòrdu poné. Anto tin ora asta di deklarashonnan ku ta wòrdu duná despues di e prioridatnan ku wòrdu poné aki. Un di e tópikonan mi ta kere mi di gana di papia ku nos, papia ku boso òf interkambiá ku boso na e momento aki. Ta den pasado ta tin expresionnan por ehempel cu nos a keda asombra di tende caminda cu gezaghebber a duna di riba pregunta di un periodista gezaghebber a indica e periodista haci pregunta cu e ta ripara cu tin diferencia di prijs grandi pa testnan obligatorio cu tin cu haci na Corsou cu na Boneiru anto kico esaki por ta anto esaki por ta tin consecuencia pa turismo tambe. Si acaso cu e prijsnan ta hopi grandi. Anto e persona ta papiando di prijsnan sinku bia, tres pa sinku bia mas tantu aki na Boneiru pa un test ke ta na Kòrsou. I e reakshon di gezaghebber tabata ta ku si e turista no gusta esaki, e prijs adishonal aki, e prijs mas altu, e turista ora di bai Kòrsou e no bin Boneiru. Awo, wak, nos ta komprondé ku. Semper nos ta proponente pa bo bai di un turismo di kalidat. Kaminda ku hende ku tin sierto forma òf ku hende ku tin hende ku por invertí sierto ingreso den ekonomia di Boneiru. Nos ta preferá pa stimulá pa esakinan bin. Pero e dilema ku nos tin ta ku e ekspreshon aki ta ku e ekspreshon aki no tin nada di haber. di haña sierto turista di sierto ingreso in Boneiru. Dikon? Pasobra netamente e sènnan di e tèstnan aki, na promé lugá, no ta bai den saku di un boneriano. E sènnan aki ta bai den saku di un kompania komershal. Anto laga nos splika un ratu kiko nos ke men ku esaki. Si bo tuma nota riba e. Kompania ku gobièrnu ta papia di dje, tin un kompania ku a hasi un ku gobièrnu di Boneiru a hasi un palabrashon riba esei e kompania ta bisa ku den samenwerking ku OLB i ku Bonlab e ta operá na Boneiru. Gobièrnu di Boneiru tin intenshon di duna e kompania aki monopolio pa duna hasi tur tèst na airport. Awor, n'e momento ku gobièrnu duna un kompania monopolio pa hasi tur tèst na airport, ya no ta un servisio komersial mas manera ku gezaghebber ta pretendé, ta un servisio públiko e ta, di kual bo a duna un partido komersial pa ehersé. Ta algu kompletamente otro. Un servisio komersial ta kaminda ku no tin obligashon. Un servisio komersial ta. Ora bo tin competencia, un servicio comercial ta caminda cu e miyo prijs ta cuadra, ta bay. Pero banda di esey, fo'i ora abo como gobierno duna concesion pa un monopolio, No ta un servicio comercial mas, el a bira un servicio publico di cual bo a contrata un compania comercial pa hacié. Awor nos dilema ta cu gezaghebber no por bisa locual cu e ta bisa y na primer lugar un no mi sa cu gezaghebber ta esun responsabel portafoyo di turismo, cu nos a pone esaki riba topico caba pa nos haci preguntanan na gezaghebber y na diputado Thielman cu esaki ta e maneho nobo di turismo di Boneiru. Pero dos, nos tin algun pregunta mas adicional. Pasobra por ehèmpel ta tin un destaho pa e tópiko aki òf ta kon a skohe, ta kon bin a skohe e un kompania aki pa duna e servisio aki? Kon bin ta e un kompania aki tin e monopolio aki? Ta tin un destaho? Mas kompania por ofresé? Por ta tin kompania por hasié pa preis mas barata? A sondia esaki? Sa esaki? Úniko manera ku por ta sa ta si lo ta tin un destaho. I manera nos ta komprendé no tin destaho. Dus nos ta haña kos un tiki lástima, bo ta mira atrobe ku ku tin ora ta gewoon hisa buta pa loko ta hasi kos sin ku tene kuenta ke konsekuensianan ta. Anto si mira e embargadura riba término largu. Pero si lo hasi un destaho por ta un kompania lokal, un komersiante lokal mes lo bisa ey no, ami tambe por ofresé e servisio aki. Anto mi por ofrecerle na en plaats di 65 dollar, mi por ofrecerle na 20 dollar. E PCA na lugar di 125 dollar, mi por ofrecerle na 75 dollar. Dikon mi ta bisa esaki? Wak. Djis imagina bo. Laga nos djis kue e aerolineanan di Merka so. Ku nan mester hasi un antigen test prome ku nan por yega, pero no tin Posibilidat pa nase antigen na Merka pasobra ta Hulanda ta e úniko pais ku tin e eksigensia ei. Òf e trámite ku nan a pasa ta muchu largu pa nan a sali fi kaminda nan a sali so nan a hasi dos tres bia nan a stap over promé nan yega nan ta hasi antigen. Riba e vuelo regular awor aki ta sinku vuelo tin di Merka pa siman. Imaginá bo ku e tabata manera ta ta normal, e sistema normal. Bo lo tabata haña bo ku kuater bia American pa siman, dos bia Delta, un bia United, total bo ta haña bo, òf andersom, dos bia United, un bia Delta, bo ta haña bo ku shete vuelo pa siman di Merka so. Si bo dis kalkulá, laga nos bisa awoki e antigen bo ta wak nan ta ofresé pa 65 dòler pa tèst. Dis kalkulá pa bo mes e 65 dòler ei pa tèst. E avion ei por karga normal 250 hende, 150 hende. Laga nos bisa, nan nos hasi fásil, shen hende den kada avion ta bin Boneiru. Shen hende den kada avion ta bin Boneiru pa siman, shete avion pa siman ta shete shen hende. Shete shen bia 65 dòler. Ta 45 mil dòler di omzet e kompania ku ta haña monopolio na airport ta haña pa un negoshi ku no tin destaho p'e. Gobièrnu ta haña yun depchi, yun komersiante lokal no ta haña nada. Kon simplemente un kompania pafó di Boneiru haña un monopolio pa hasi esaki sin destaho. 45 mil dòler pa siman. 180 mil dòler pa luna. Saka bo sa. Dus nos ta un tiki frapante e lokual ku gezaghebber ta ekspresá i nos tin pregunta riba dje. Pa e motibu ei tambe nos a anunsiá ku nos tin preguntanan den vragenuur riba e tópiko aki nos ke hasi gezaghebber. Pasobra e forma aki ku ta hasi kos pa loko hisa buta sin tene kuenta pasobra tambe ta manda anto nos ta haña nos ku problema, nos komunidat ta haña nos ku problema. Otro tópikonan ku nos ta haña un tiki remarkabel, nos a trat'é basta largu último e ta subida di preisnan di biena sosial. Mi ta kere ku komunidat ta kòrda ku kapas un dos kasi un aña i mei pa dos aña pasá ta tin un tratamentu di ordenansa den Konseho Insular ku ta trata e ordenansa di huurprijzen, huurprijzenordenansa. Bo sa kòrda e ordenansa kaminda ku Kolegio Ehekutivo a kalifiká barionan di Boneiru, barionan di un strea te ku sinku strea? Ke men hasi un diferensha den bario. Ken serto bario tin ta un bario di un strea so, anto otro barionan ta bario di sinku strea. Anto basá riba esei ki sort di preis bo mag di kobra den e barionan ei. Bon, awel e ordenansa ei ta regulá ki sort di huurprijs bo por kobra. Nos a atvertí ku e ordenansa ei lo tin un resultado kontrario di e propósito. I nos lokual di nos a koutelá p'e a bira realidat. Pasobra nos ta teniendo awor aki ku preisnan di bibiendanan di Fundashon Kas Boneriano ta subi di e mas o menos sinku shen i piku kas ku nan tin, kuater shen i piku preis ta subi. 70 preis ta baha, 30 preis ta keda igual. 400 i piku ta subi. Awor, kon bo por tin un gobièrnu ta bisa ku nan ke suavisá doló, nan ta kombatí pobresa, nan ta bai suavisá e doló di e pueblo, nan ta bai baha gastunan di e pueblo, baha gastunan mensual di e pueblo, pero bo ta bin ku un maneho ku ta hisa e kosto mensual di bibienda. Anto bo bisa ku nan ta sa, so nos a atvertí, nos a bisa ke esei lo ta e konsekuensia. Ata nos awor. Ta tin reunion resientemente riba e tópiko aki, bo ta tene deputado ta bisa si ya por ta bèrdat mester kambia ordenansa pasobra eigenlik esaki ta e situashon deseá. Pero nos a bisa esei for dos aña pasá. Ta kuantu kos nan yama nos, kuantu kos nan akusá nos di dje tempu nos ta bisa esaki. Bon, pero e tópiko aki tambe nos a pone riba agenda, nos a trat'el den siman kiko pasa i nos frakshon en todo kaso ta inisiando un inisiativa pa bin hasi adaptashon di e ordenansa aki pasobra e den forma aki e ta trese un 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 efekto negativo den nos komunidat. Nos pueblo no tin mas sèn pa paga, no por saka mas sèn for nan saku. Nos mester atendé pa solushoná e doló di komunidat aki, anto mirando ku Kolegio Ehekutivo no ke hasi esaki, nos ta hasiel, en todo kaso nos a tuma inisiativa pa hasiel. Otro dos tópikonan ku nos a pidi pa nos bai trata e siman ku a pasa aki ta e desaroyo di Masterplan 2030. Boso ta kòrda e Masterplan 2030? E plan maestro ku dos aña pasá ku mashá fanfara sali masterplan di traha un masterplan 2030 a hinka mas ku 600 mil dòler na consultant ku ticket laga hende bula bin for Aruba etc. Ke a pasa ku e masterplan ei? Un huur un hende, mester a huur hende for Kòrsou pa bin skibi e masterplan ku kiko ku kua. Kiko a pasa ku e masterplan ei? Na unda e ta? Kon leu nos ta? Kende sa unda e sèn ku a hinka den dje a bai? Mi ta kere ku nos tur den komunidat akinan ta kere tin ke asombrá ku nunka mas nos ten nada mas di masterplan. O pensa el a muri un morto silensioso. Semper nos a bisa for inisio esaki ya nan ta yam'é un masterplan pero e ta zona mas manera un marketing plan. Dis por ehempel nos merkadiá, hunga politika barata, hunga interesante pero ke kontenido ta laga gewoon hopi di deseá. E otro pregunta ku nos tin ta desaroyonan ku tin riba tereno di tereno anterior di Hotel Bonaire. Ta kere ku tin suficiente pregunta riba e area ei. Entre otro di e manera e desaroyonan ku tin, e forma ku henter e transakshon a ke bai, kiko e plan di desaroyo ta padilanti, pero tambe e montante ku a bende e tereno. So nos ta keda un tiki asombrá ora nos tene montantenan ku ta bendele pa un kuart di lokual e balor di e tereno mes ta. Esaki ta topikonan ku nos ke atendé, anto nos ke atendé mas rápido posibel pa nos ta un tiki klaridat riba e topiko aki pa nos por tòg klarea sierto kosnan. Mi ta kere ku e topikonan ei ta un kos ku nos mester bai duna su debida atenshon. Sigur wak e desaroyo bo problema ta ku no por tin. Nos ta tende tur kaminda turismo di kalidat, Blue Destination. Te awe yu no sa kiko ta Blue Destination, pero Blue Destination. Nos mester bai den tal direkshon, nos mester hasi tal kos. Mester baha kantidat, hisa kalidat. Bai wak, mi ta pidi tur hende na Boneiru, bai wak riba trender di Hotel Bonaire anterior. Bai wak. Bai wak e edifisio ku tin ei riba nan. Bai wak. Bai wak planesnan ku tin pasun banda di dje. Bai wak. Ami ora mi pasa e bandanan mi no ta mira nada ku mester ta traha establesé riba Boneiru. Kuater blòk manera ta Bijlmer nos a drenta kinanan. Flatgebouw di Bijlmer nan ta pa mi. Blòk grandi. Kuater di nan un bista pero ta dikon gobièrnu ta duna pèrmit pa tipo di kosnan aki. No ta pió ainda, wak e pèrmit ku nan ke duna den banda di dje awoki tambe. Kambia henter e esfera di tipo di isla ku Boneiru ta. Pero mi a kere ku Boneiru su propósito ta less is more. Trankilidat, ménos kantidat, mas kalidat. Sete palabra nos a tende di miembronan di Kolegio Ehekutivo. Na unda ke unda esei a keda awor? Unda el a keda? Bo sa tin un ora e ta e ta frustrante, desapuntante si bo mira kon e palabranan ku ta usa pa kue makaku pa gara bo den elekshon, promesanan ku ta wòrdu hasi, primintí bo sierto kos, ta bisa bo tal kos nan ta hasi, pero ora bo mira e aktonan ku nan ta hasi ta netamente kontrali di lokual nan ta proponé. I ki bo ta mira di media? Konta ki medianan? Ketu ketu. No tur, mayoria si, silensioso. Unda e kritikanan ta? Unda e zonidonan di kosnan manera nan ta bai ki no por? Ta kòrda den pasado ku nos a alertá ora nos a bisa ku tin sierto medianan ku ta kumprá. Ta estraño ku e medianan ta silensioso ora bo ta mira sierto desaroyonan ta pasa riba nos isla. Anto nos mester tema pa nos demokrasia e ora ei. Nos komo siudadano mester tema pa nos demokrasia. Pasobra ta kompinchi ku man riba mesun barika konhuntamente ta permití nos isla bai den perdishon. Pakiko? Pa interes personal. Pa un tiki ganashi awe, nan ta pèrdè, òf nan ta permití pa Boneiru pèrdè tur kos ku e tin. Jammer. Tristu. Pero e úniko ku por par'é ta pueblo. Pueblo ta kita, pueblo ta pone. Papiando di esei nos a tende tambe di anuncio cu tin un ciudadano, señor Ebert Zaragoza, ta organisando un manifestacion djadomingo kinanan, manifestacion riba topiconan cu nos a papia simanesnan largo ta tende tur caminda tambe e parti di mal gobernacion, falta di transparencia, no cumpli cu democracia. Anto si bo scucha señor Zaragoza regularmente, señor Zaragoza ta un persona cu ta duna benefit of doubt tur caminda. Mi ta mi tin masha aprecio pa señor Zaragoza p'esey. Anto locual ta robes ta robes, locual ta corecto ta corecto. Anto e ta e ta bisa esey. Ami en todo caso lo cualke un ciudadano, anto esey ta e derecho no, derecho di tur ciudadano pa nan adkerí, manifestá, protestá. I tur siudadano ku ta sinti en bèrdat un falta di bon gobernashon na Boneiru i ta mira tur e kosnan ku ta pasando, rotònda ku ta pasando kinan, nan touboot ku nos a manda kuart miyon p'e ku nunka mas no mira ni sèn ni touboot ni nada. E forma ku kosnan ta kana, subidanan di preis di nos bibiendanan sosial. Gewoon gobièrnu ta pasa un ordenansa pa hisa bo preis di hür. Ta bo derecho di manifestá. Ta bo derecho di protestá. Ta bo derecho di laga sa ku bo no ta akseptá mas ku ta goberná bo dje forma ei. I p'e motibu ei tambe ami en todo kaso lo bisa tur hende, si bo ta mal kontentu, si bo tin sierto kosnan ku bo ta ke mira mihó, si bo ke mira bo isla progresá, si bo ke pa tin bon gobernashon, bai manifestá. Kompañá kompañero Zaragoza, dun'é bo sosten, mustra bo tambe bo malkontentu di un manera pasífiko. Simplemente mustra ku e pueblo aki tin nesesidat, e pueblo aki ke mira ku ta kombatí pobresa, e pueblo aki ke mira ku tin mas hende na saku. No palabra bunita, nan ke mira ku tin mas hende na saku. I ami lo konsehá un i tur e ora ei, bai, ekspresá. So sinta na kas reklamá no ta yuda. Bo tin ku bai anto ekspresá bo malkontento e ora. Den mesun rosea mi ta bisa no ku mi mira un publikashon poko dia ei di un fundashon na Boneiru kinanan ku tin basta tempu ta usando e retorika di nos ke Boneiru bek. Awor laga mi ta hopi klarito den algu no. Mi ta kere ku no tin yun organisashon polítiko, yun personanan aktivo den polítika ku kontinuamente, strukturalmente vosiferá kon nos ta mira e outonomia di Boneiru ta wòrdu mitigá, kitá, eliminá i ku nos ta luchando pa esaki años den años afó pa mantené esaki. Na hopi okashon nos ta asta sostené e fundashon Nos Ke Boneiru Bèk den pasado. Pa nan derecho tambe di manifestá i pa lokual nan ta para p'e, tabata para p'e. Pero mi tin ku bisa ku mi ta keda hopi asombrá ora mi mira un fundashon asini ku supuestamente ta para pa derecho de boneriano ta saka un komunikado anto ora yama un persona ku a bin ku inisiativa pa manifestá yam'é tur sorti kos. E miedu ku mi tin ta ku dado momento e luchanan sagrado ku nos pueblo tin no ta trata e lucha sagrado ei mas, ta trata e ego personal di sierto persona. Ku ya no ta trata lucha di kier Boneiru bek òf kier mas outonomia, ta trata simplemente e personahe finis òf pisenar. Mi ta haña yamer pa e lucha, mi ta haña yamer. Jammer ku ta resultá den bringa nos mes hendenan pasobra ku práktikamente ta bo ta esun ku ke ta misa libertador di Boneiru. Rumannan, e lucha ta mas importante ku nos tur huntu. E lucha pa Boneiru pa mantené su outonomia, outogobernashon ta mas importante ku nos tur. Anto mi ta kere ta na su lugá pa laga e ego personal ni para un banda i aportá na tur gremio i granito di e komunidat aki ku ta duna un aporte na nos pueblo pa e por goberná su mes. P'e djabièrnè di awe, 28 di mei, mi ker agradesí boso pa ta huntu ku nos den nos programa. Mi ta deseá boso di antemano un felis wikènt i mi ker rekordá boso un biaha mas djadumingu próksimo un ora i mèrdia na Wilhelminaplein señor Ebert Zaragoza a organisá un manifestashon kontra di mal gobernashon, falta di transparensia i e forma ku ta kibra nos demokrasia tiki tiki i mi lo apoyá un i tur pa akudí sostené esaki pasobra na final di dia mal gobernashon ta lokual ku ta pone ku abo komo siudadano ta biba den pobresa, no tin e servisionan ku bo mester i no ta haña un ayudo manera debe ser di bo di bo gobièrnu pa bo por progresá. Rumannan un felis djabièrnè, felis fin di siman i be good.